Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Indakemina angni ka·sara ma·gipa, pagipa, pilak angni ripengrangna ia somaini bako na·sim sakantina anga uiatna gita nangnikenga, na·simang video-ko bon·e nibo. Ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Upper Kamari inemina mingachim, ua songo October-ni 27 tariko Bible camp ong·atenga. Indakemina na·simangna adita pandal rikgipa video-ni clips gimikkon mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Uni gimin jerangan na·simang ia Damachiga Baptist Church-ni ning·o donggipa Upper Kamari Playground-o Bible camp ong·gipao jerangan bak ra·na sikengachim na·simang re·ange ra·na gita man·gen. Iano skigipa Reverend Seng·grang P Marak re·baenga. Indakemina jerangan na·simang jokatani kattako aro Isolni kattako ma·sie aro uie ra·na sikengachim na·simang re·ange bak ra·na gita man·gen. Ian somaide ba tarikde October-ni 27 Bistibal saloni ong·enga, uchi 30-ona ne. Uni gimin ripengrang na·simangna da·o adita pandal rikgiparangba mesokatgen, bilongen ga·sujok, na·simang video-ni clips-ko niangbo.